Tuhami hula-hula mula da pugono nungai o kai marita napak marhite nau among baru nabi da baru-baru di bagasan tikyon among baru iko kau jojo muna tuhami sa hula-hula na nungai sok kami among baru sirahon nabi tuhamu sa luhuna ilo sirahon na nomor tinurohon marhite nau jumolong baru nabi o dapat sisir nabi bahamu ngai sisir hula-hula laki sibesabu siro nami to hamang buru dos ro hamuna sel hubna ya hamu ka pamuron nami nomor tinodohon obar di haroro nami ang buru urut kami raki spiritor di firman na to di firman na poki bol pacalongan firman to di muna saru na pamuron nami luju mana pamamuna buti ang buru badodo na ang buru hata ni nama dua madok to gajah tiuyan di sumur gajah di border Salut na pemuron na sudah non. Umam salut na situ pinopar. Mata tu na. Butima ang guru hata ni ulos hata kuma. Bola tema. Perjulo bahasa tema bola kondison. Ona ama saudara tu aja jangan kondison. Tu ada yang muda nalai. Main bahasa otik kata. Otik pimpinan. Bola itu bani terhata. Di hamuna raja nyawang buruk kudisan. Bako capai mau jojo sialusan. Ombat tu parmot ini amang buruk kukoe ko. Rodo hami hula mu tak pumulon. Sauduran di parmot ini pertua di mana setingkat. Lugod na rohan namin. Songon, hula muna tapumulod di parlaw-lawang burukos. Diyan ko doon ko na burjo doon hula-hula. Mola pa isa na siya na pagtakya no. Iyan na anong dyan nasikop. Alay hatin na kunok ko doon. Bahwa may mamalanga ulaw di hamid na pumulod. Pitor hobas doon na magburukos. Dibuat kamu sudah ka nang hahangina na dibuat dari penanganan. Wala ito matituhata. 70 tahun umur 50 kon. Kira-kira sa tao doon damang na perjulay o puhaposan. Sa udur na halakot sa kaulaw doon ang mediapi sa taro noon amang mulukon. Makalapit ang kaulaw di hamid na puhunan. Nabaru. Peter puhalapu jeno dong sahat berita nomor sahit amang buruku opo eko. Telepon amikku, telepon bapauna sudena keluarga no tak ibutuk. Marsahit posi amang buru opo eko. Alani ino diskusi no hita. Dari itu parsahit di mana jala ando nagsawad digon manang nabigahali hamis ay pitorrodo bandula mangburukon do pikiran na sa pitormalun niya alay madikin ay mahoroa ang pasna ito parjulo ay mana maninggal kita sa lupit na di hawag ka pinapar na nama nagabihasahatan ni tarigotok kaulon na wala huberek ka muslin ay macatorok tulu-pulu onok palak kubiging pinopar ni amang burkong wargas. Gabi mana mananang gabi nopar buru. Molobe sa langay butok kudak ka sa haggabi tuwasatan na alam na sumagabigyan. Ala yakin tuwaw. Bigyan nito hanta Panginoon namin hula-hula muna. Di sana tiki. Jukpak sarok kami itong dini. Ibutok ko siyati. Basado ni bata. Tanyang namin hula-hula muna ng pumulon. Ang giyak ma, tujuh noon. Moy, ang giyak ni patikyan na negro. Mo nojok pa musik. Naburot ko tsong anon. Sunay pinapang na. Nung nasikop. Di hasatan. Di ako na like ko na buwan no. Ibatang ko sa. Ako naman naman ang pasa eh. Alay ko pikir. Tung peo pa mo man na uli na rindan.
sa ununan tu amang burukod sa situ ano. Jala toko kumigay gabi noon diyan pinagaro. Labatan na suliha mo pinopar no manyan. Mangihudi utulaw na magburukod to Jalo. Di panhuriyaw, di parerato termasuk jual pekerja keras no. Ini keteruan muna. Lo jano merang ina tu syatar tu merang makorno tiga-tiga na asano meron na lao mabutoy hawak kaleko no ibotok kondisyon termasuk no nabutok kondisyon. Ala nila na dua no ibotok kondisyon. Asa tung tambos mahamud tujoloon napedua hamuna. Alay dari dapat ito kamu na rin o nalingan mananupon mula-mula si Ganupari termasuk di haring kaso mula-mula. Alay ng balga toktong dihubungan ka naman hulaman mo. Mono pe naksay singkop sa kuna gano hamuna. Alay no kay botok ko sa magmamay ng mahal. Anong dapat kinamutan sa napatikian may nituhat na ng mundo na tuwingan dihita ihugan na marbuno marhula marbuno alani naburo Roma hami pasahat tong ulos sampai tu titir doh mana doh marbuno gabi doh marpinopar mono bera kapah pembison di manino mono hubaw hubasata melon ulos sampai tua asa toktong satu nama tua pwede nga kapahok mo akan pinabar mo no mga ramuti holong niroham rapon amang buruk kursa bingon mo tiki esnino piyaw terpaso-paso no tamang burukon raptong ito mo di gareja mo nang doho di bagasan paru kilomo adik pepi ganiling di patuloy-tuloy ng iban. Alani tujuloon satu na betua toktong ma diramoti roham padang mo doa mengurko saat nas roha saat kahagabiyo saat do tak keberhasilan tuak kapinopar mo na mangiho tu generasi dapat tuluhon sieko no takkan lo iboto aku ni na baru toktong tanya ko kami hula-hula asa mo sarwa sa pikiran kami sana pantikian mo ramjong jo kami na kaula-ulas ni roha manang ulaw tiape manang po kamu na abang buruk pulis no na buruk pulis alani na baru mau lo pasatan ulo sa peto na king penggek sa ulo tua maho patugo-tugo lo pa rin ini pa po to yon sehat jala atik do lo ko to walay no kay no pulis jujur na martele betul na peruka sari ho kamu na sini sari ho kamu dia kena rekod mau lo pe lawang murkon alay perhatian mo na sa noon na pinaparna sotuk somang ano na burko pikirihan mo na ano dalan asa mo ilas tohan imahatag ko tuha mo na alani diya mo na dyan naman puro namin aga pa mo namin di son ako pili ulos sa petua tiga tayo pacatok ka ulos abang ito nga na siya dalugan dyan siya na maulos si pasatan namin ito kamu asal tu sada ada hamuna saluhuna pinopar nilekon diligiri itu hatta tatongoni majoro kata cak kami siajur mula topa par mula ni huta par serahan di jolma pai damang amang godang mula pai damang godang soba-soba baik pe
pangaburian ni natuto namin. Ulos sa petu nang pinasamo na tunang namin di masa tiko. Asa meninggal tua metudu. Tu saluhur na paparan ni natuto namin di masa tiko. Jalan sok-sok ni ma nang dia ka ulos nang pinasamo na ulos lagi jak setoro rabu sanggia matutu. Makarhon na kadaw lima, makarhon na ringgan. Sama dia katang yang muna dia ka pasu-pasu muna di pasah hatu hata. Tu hami saluhur na yang nak muna. Asanggia matutu mari teh hero muna raja nami di pasu-pasu tuhatta mahami anak muna di masa tiko. Saham menauli sah kamar gani marhide akah ada nauli nang penasamu tuhami anak pemuna jalan mengetu sih pak raja nami besok kami anak pemuna nang rohami lahu marah bahamuna bulan-bulan nami. Jadi sangoni mah dia una hula-hula nami, raja nami tu sangoni nak kiningan di sobaniu, di sobanera nami na buat pas harta itu hamuna. Jalalas mangiut mesti nak kiningan. Ima jabar mangiut. Raja nami asa horas mah hamuna hula-hula nami nama jalo. Horas mana kami anak muna na pas harta siru bodi mah raja nami. Berbunga-bunga tangan nami di baik kamu pasti Tuhan atau kami. Sangoni piso kerjang. Sengkir mah tujuan dari saya martabat-tabat mah kepacarian dia hamu. Asar hono naik masuk di rok di situ tua, situ buri pakar mah, situ buri hotan, situ dia hamu mengalak kesan luna, pinopar nilai nami on, saya tu sima nak hotan pasang hotan. Baru tu. Mak piamang pada nami, si pulau nami mah, pulau nami, masa tidak humu al tio, binai mai tu panuhatan, saya amang budak si tio, laus pauda mama tu hasatan.
Kali macam kamu raja di kamu berenami nasemani berenami salutna di sodro kami hula-hula muna marga lubis nasihat tari itu doh nadi hitom sisiran na mula ni hata nung matakas sami tapak di son jong dia malak na dia mau nak dia mata na takas mau ngarbobot sebut ya Maulata gawe matutu jalan horas di hamuna hula-hula nami lubis raja nami di gokodo di jojo nami nung ngatakas babu tutu sah di gogonya aman di jojo Bartikian nak pemain masak ini kamu di Bartikian di seguru itu waktu sudah ada orang sewa santai atau nabi naringkan ala pas di sana naik angin nabi santai maju itu nasi dah bersatu teman besar si maju tak bisa main berenami saluhna nak semua nabur nabi dan naburu gajang mamur naburku mengek sarma tua peti itu sudah kami nampar di lotu naka pasu naka pacapalan nalamak dan kami nampar ni naburku nak semua ini saluhna keluarga besar 5 juta mengatakan sebagai kami nak kini nama karena aku mahamu tutu ulah muna mulai tema di Tuhan mulai tema di Bartikian lagi apa tutu tujuan ni ada sama minum dan tua ada orang kami binangan di shopping nanti binokak ni tarabunga tu sangkar mapor itu luang masa tua gawe matong na nilo muna sa na binopar ni tulang abang guru namin na jalan sino matong na pinahamuna ay matutu jadi ni nak kini diutin tulang muna do boras sebelum itu di sama ni itu menolong nami firma hokiwal bahwa pacalongan firma toto di muna saluna jala lucu-lucu manang akka pangamuan matutu raja nami uhud ni buat kami do ulos sitorok rabu ulos nagajang paritian don pita-pita talo tu jabatan yang mertua di bata mau masuk-masuk kita saluna ya torok ni ulos nawag kami ono dihamu mama ngatur ruang tu isi hasatan nasi bu dihamu raja di pengurang gawe jalan horas tulang jadi semuanya mah dihamu pada dinamik benda mama godang mulai lah sebelum nama mama sopai Pasatan na beda mana waktu sih.
pelihara mungan pasahat tamu nakahatan nauli hatan nadinggan hatu posuga bitu hami yang kaya nakomuna ade macelas rohan hami di hamuna tulang naburju omahami akka burumu dari umban nih para mulai jadi tulang mau lihat ibu itu tulang kulit oh demi kita cepat tulang mau lihat mak kalau lo hak mana hari di permata di bumi jadi hamulo mataku melihat mak tulang jadi dia kahatan dauli hatan dinggan nak pinasahat mulai itu hami las rohanami di pasahat tamu hatak pasugami tuhami anak komuna isapa tuhat kami turun seluhuna maka hata nauli hata naligam nak pinasahat mulai tuhami las mengihut tutusi muse di bot kamudo di hami ima parbuibir nalaho papinhut papinami asal dok na tua-tua sapil menapoki baul-baul mabarcayongan pil patut dinami ham selalu nak yang nak komuna tulu-tulu ba nang aka pangumuan las mangihut tusiyak katulang di lagu munay di las naruha munay matapodok kami las di bahasa otak kamu musi aka ulus nagadjang ulos na orangku dalam perhatian muna met betul tuhata mangihut tangiang asang giat suman hatani ulosi gajang badi dahagabiyon gajang badi dahamorao di hami ang katulak jaga tutorok na kumparan nami tujulan gadon raja nami taringo di hata nauli hata nadinggan na pinasa mo ito kami suman hata pangapos at kami anak komuna asal dok na tua-tua majulat-julat main na julat-julat na ibinayad tuliga putabu hata nauli hata nadinggan na pinasa mo na ito raja nami tuhami dinggan muna wapuhay matong hot martong anijabu semua hada siapkan bangapun akadulak jadi raja nabi tetap doa ini nabi doa muna tung di belakang di bawah dalam orang firman kubasa kami semua dalam sebani nami Tuhan berkata raja nabi dam natus nami akadulak natulak kadang
Tuksongoni mga katulak. Tuksongoni pinabuhay dalang namin ng mana kami jalan di tasnya kami di bahasa tamu di Bartikiano di saduk nabi ng parniwang burnamyo di nahwang gabi di gantuang mahagabiyo di akan ang magpangkat itabay na pangkat na tinubok di akan ang marang pagkarejon di gantuang nagkabarkarejon di mabartu persekulan las rohan namin ito to para mga mengatakan namin di baik kamu sesuai yang juhud nabi sahabat pinasahan menato namin lagi maju jalan Rio di bahasa tua mah tahu selalu nak kapas-pasu nak pengabahan na melihat di bahasa tua tuita saling nak sama niru nanti tua donon nami bagai nama runtung nanti di bilo nama rajar salpu matok sa di kamu selalu nak kanalungun serong akka na jagal mati itulah. guni sikop bilon nami dihamu ama pada nami satu kerja pinat dihamu selalu nate lupa soal pinatikan huzur mana tapi tabian tu dia mahal malak tu dia hamu selalu nabi apa yang rumah malak satu si maha borakotan persalian tetap ama pada nami ala nasib puluh pada mama kodok saat ini nas berberang mah tu segitu udah kami tetong di tugasan di pason. Dan dia memang baru berjuru maju orang kami semua akan dipergulpir sikat di mana ludus sikat di baru nabi. Asa itu mabok itu baru pasalongan. Firma tuh timun selalu nanggur nami. Luju-luju mati duran neron kata pasamoda. Asa itu kedua paling doman suoro. Debatado nomor 2 luhuk manghitau baru. Jadi tapi sebelum mau bertahan yang lulus jual maju hidup hati orang burung enggak jual maju hidup pun jual tahun tuh tahun nomor 2 maju hidup mulai dari ulang mak perjuluk berarti itu hatta berkami tak kasih kita mau ke nomor 1 mengeredoti nyon diuleta apalah sadarion basong sarangnya dua balik terbagai itu sekalian hari mau bagai ya kamu murna salukna kas doa mau berkaya mas sok ini menang dia mau gitu di kodok lain habis majutak di sorot kami hula-hulamu siap silik kalah tupe sonon tong subiga kami to naro ba las maroham nyan molo tumbuhin na kapartikeni nyan dahulu toko sinong kami lagi maju haro itu las maroham jadi nung akas binereng be jala di bawah mo be na bawah mo nang morjungolo si madua mo ba tokdo luro ali di lunan rohi itu doktor molo kita jalma memang
sinirang ni na mangulo lumut betekap tukpe judul ni dilonton makani sarung batu yang baru sari berdua istilahnya molo di hatol mau di dagingon tetap dulu bulu rohai lumut alai nggak saya ada bulu sebetulnya yang buruk bui merkohok kusinak sebur siangki matu tujuan derion soal dihamu batokku dok lekku foto hamu dulu marah-marah kucina hamu sudah bayangan hamu do nakatianan di pemalau do hamu mengaju katiri domu tapi mui ma ibu dokku nih koi nang itu koma paru maesak berarti kau lebih bijak bohong mengatur semua dia di tempat-tempat di keluarga asal orang ada kapan Tuhan tujuan nyari ini boleh bagat ku itu waktu dulu bagat macam menang kati dulu jadi soni mah kata dahului sebab dalam itu siap kita mah atau dia boleh kata mau menang lalap di lumut derokai di sok soni mah di ho nak guru nama dua mulai lagi mak tutup dinaro besi tahun ini dinaro besi las nyeroga tetong bagi dan untuk mulai lagi di bata ala sikot di beta de baru binguan ang guru nang sari na tuho jala atu milik ko to udah kesparsahi to nang guru namanya alita betaba guru mangadu bisudi ala ni na guru pasa ma selu nasidi nani husoni roha tuduhanin mo mangadu kubigyan kaning ala perhelado do ang guru yan tinggaluna jadi mungkin ditikingulu na gurang-gurang kisah-kisah si ngolomo akan nadinggan dari gani mahingok na gorko asa sehat no ho tujulan derok keng no ser matua ber naman yo nakapinok parmo butuh de perhatian udang de kuda nenek sejalon na siya ko na goruda asa MSTB2 perlingkungan di Sugor kebataan nomor 2 tetong lagi tadi parorot jadi adorakso pinasa dope ulos pagkalian ini atas semua tema perpiak dia nama baru perpiak tak semua do maksud ni nagajak stok rapo tu lain nami bato nami stok songi nak paho punami asal damang majo musik ala siat dairi tu nang hamin aroon badamang majo arang-arang di
basi di masih pa wala para na tuk soni pe na bu terbat kay ba tuhat tama na mulu masuna gawe batu tu dia taronami di haroromuna di bahasa tikyon di nang rohamuna laho mangadobi ima di gokon do di jojo nami ima di pardoni na tujuan nami di bahasa tikyon jalan las mangutusi raja nami nungan apiningan di bahasa tamu kana ulik kana dengan marhide kata pasu di hata gawi jalan las mangi nang di ulos nang jak sidoro rabu asanggia madudu marhide pangido muna raja nami di hamuna hula-hula nami manalu na sa sidikalang laksaulin ang hamuna hula-hula nami tarik orang nasib barus asa manauri matuhata saha makanauli saha makanaling ganito hami anak komuna tadumuy ma tuhela burmuna fakha mulina pahupuna marhide pangido muna di tangiang muna asa saha matudu nauli saha makanaling gani tuhami anak komuna marhide nang pinasaha muna di akka hatang pasu saksoni ulos lagi jang sidoro rabu jadi mangutusima raja rami di bagasa tikyon las di manian kami anak komuna ro ramang alopi hamuna udah nami raja nami di lokal hari ini dua dan ala di nagurang ubah dari ramotong dan ala di nawatik ubah dari galon masuk kami raja nami 10 jari-jari pas 10 jari si baju tu songori penai karena nami di bahasa tikyon ro la pada motok kamuna udah nami sangat doa raja nami anai las maro hamuna raja nami lama jalo haro nami otik susah dia mata pasata mi di bahasa tikyon laho pada surah hamuna songor pas tiwa muna jana las mangi udo jabar mangi hud si bahasa haro nami tu hamuna hula nami badai maro hanya raja lama jalo haro nami sudah boti maro amang nama nami amang pangalui di bahasa tikyon di negara hula nami mama masuk kan itu bona sunton jadi mari terima naik mardala mahami lahu mana monapa hula nami rasanya masuk sangat kenal sangat keren kali nang pinasami hula nami tuhami bona ne sunton padang madawli ne saboratan hula-hula muna alane di pasu-pasu Tuhan ma naniulan ni tangan muna di balian nang dihutape sikap ni nau pinasaha muna itu kami martangia tu debata marhite-hite dia kapapahinan munai asa jupak songan nanidok nina tua-tua lomak masih dijuang lomak mainak sobinabuan manang di dia pehamu saluhu na raja ni pamuruan lucu-lucu mah akka panamotan madududulang alalu ngasih pop sipul ulau di bagasan nyong pason nunga di pasahat tamu capar nagoki capar nami songoninang ditulang nami mau lihat tema di Tuhan di pasu-pasu Tuhan mana niulan di tangan muna di balian nang di hutape asa sinur mana pinahan muna gabi na diulah muna asa martabat balas ni rohat tatwa karina mangihut diulaon akan nanay siulah hulot tadope alanima di bagasan ni sadario dinauk sipul ulau tama si pasaran dami hatan dauli hatan adenggat kita sipulan nami manang tortor nami asa amak permusik nami tinahum wal tiome binain me tu panuhatan bain mane hame unang tio los paduma
Salah ya kok gawe. Dison hami jong wang di Jolo di bagas si manguliman si baga bintua nama rapang nama jual nama sangak nama tua si gongkong nasa di sini. Bagas si manguliman nahot di batu nahot di gulang-gulang na tungu di pangarahut na dasik nang di hasing. Ianu ngarora hami rajani boru. Apala di tikyo. Didok hata ni na tua-tua. Sisa do mulani hata syukur do mulani uhum. Ala nunga rohan nuai hula-hula di son di marang-marang dia malah lakna dia ma nokna dia ma hatana dia ma na nilokna takasma rajani pang naung marujung molu do hape amang guru nami itikyon idok na tua-tua sipata do 5 sipata do 6 sipata do hula-hula sipata do guru alani rajani amang guru ison hamin wain hula-hula muna ima di naung marujung amang guru nami apala di tikyon di batu pahamu tutu hula muna ima na maralaman amang guru nami di son di pita-pita muna tua mata na martua de bata anggiat matong di pasahati salukna tuha muna pasu-pasui si pasahaton di tuata Tuhan muna pinopar ni amang guru nami apala di tikyon. Rajani amang guru dibuat tamuro orbo tubur ima angkarar ni adat tu dongan kuda dongan tubuna tu hula-hula nang somoni tu rajani guru. Rajani amang guru anggiat mato mamita hami tua mata na martua di bata asa martukur marihamu aga beun martukur hasa ngapon tujulan nyarion manadi ko sangap manadi ko tua maona tong amang guru nami dihamu pino parni amang guru nami o jala takas do huberek kami siang naung marujung ngolu ni amang guru nami apara ditikyo tung takas huberek kami hamu namara-marangki dos rohamu mangulaho dos rohamu mapan adat tu amang guru nami di tikyo ima pangiluan nami atong tua mata nama tua di bata asa balitang mapagabe tungu dalos laluan ari muna gabe ala nunga huberek kami hamu tong masih bau loluan ima si pangiluan nami atong tua mata nama tua di bata di pasahak mai salu na tuamu ima diaka namemet ipur-ipur magodang diaka nang magodang dapotan aka parkarejuan yang ka pasikola malo pisar mayatok tujulan yario yakana so urang gabe dapotan tubuhnya anak mayatok tubuh goru tujulan yario yakana so maraso ta ditongos tuata matong sirapak nito dina dihamuna pinopar ni rajani amang guru nami ima amang guru na tapado-pado apalagi kyo ima pita-pita nami atok tua mata na martua di kata di pasak may saluhut na tuhamuna asa hami petong rajani hula-hula muna mamita mahami tua mata na martua di bata martupur ma baringin mardaka ma hari-hara sain dia pangisi mahamu tujuloan na riyon si pasahaton ni di bata
asa takima jala walang galinggang jala galege situbuan anak mahamuat tong situbuan iboru nagabe anak nabisu partahi nagabe ulu balang anak na ulo manginut naboy pangihutan anak na ulo jolo naboy patujulon anak si 20 si bayan paring ibuta anak si panguhum na tongtong mar pangalaho raja pajaha-jaha di bibir para pustaha di tolonan syukuran atong di bisu pangalapat di roha seorang mari kamu nang boru si padurung boru si suap badan boru na martua namora parene jala parmas di pasahat may saluhuk na tong tuhamu raja ni pawuran namin lima di parmotimi amang guru nami apalagi yo asa saur-sauran nami atong raja ni amang guru ako do cuma di bagage bodong juga di balobas mengapa satami segabi-gabi sahat manang si horas-horas asa ti komain giringgir ulung nai rata-rata atau pasu panggabian perhorasan mau pasatami pasaut toma mata namar dua di bata asa tutunan nadu tio-tionin na lote ata pasu rata gabi na upasatami unang muba unang demose tepat mai sa ku tuat dia baramu apu dia tua muna asa horpositi kotatur ma tu si sabang na walu parbutua mga lilit parmata mga walu di balian niya tong manggagat di hutan marngal walu hata parorasan panggabian na upasatami takas mayatong aku hamu martong alijabu mau lihat mau upasatami sa lukna kudima matuto di hamu hula-hula nami
sian haroro ni bonani are asa hata nauni hata nadengar takas mamang guru kumar buah tersongoni ma sukun nami dihamu pamurut nami marga simajuta gabi ma aku dinang oras dihamuna rajai hula-hula nami bonani hari nami pasaribu sosongoni nang dihamuna rajai hula-hula nami bonani hari matutulah gabi matutua mang guru asa dohonon nami ma Tioin naik di sumur, bagasin naik di muar. Asa sudema musik jamur, jala ada botak tumpal. Majutu raja nami. Gabi mamang guru, asa dohonon nami, naking tibu anak kana tulangmu dong. Parbuai pir, asa pir maboki, baru mabacalongan. Dukta, pasahat, amang guruonan non. Pingaran na parsadok kinani pirma atau dimuna tuluju nama nak pangumawan madudulah saat basolu saat botea yak kasih buat nami anon tukson dia waktu pana ulos na naik si basaton nami tu hamu saat mamu gabian saat tukar harasa madudulah jadi amang udah taringot tu si buat tak asa amang udah manor sahon dia nalau si pasal totak gabi jalan mari suku nami itu kamu raja di Pamoruan di pagi dua mulai di pagi dua kamu sada mangkongkom mana uli mangkongkom mana dengkan ima siap kami hula-hula bonani hari pasal nami mai sada rahmat kom mahamu saluhuk na raja di Pamoruan sahak rodiah kabere nang iba bere somaninak pamuk oleh tema di Hahadoni Pasaribu. Jadi bolo sian kami hula-hula bonanyari si manguncung nasa bibarihi. Kubo kami do perhatian di tangangi mak urus nagajat sada. Lagi matutu tipu dan nilayo. Sudah bahamu si gajangono setorok pinoppa. Kupa saat tamu matu hamu si manguncung inalau mangido bedakta. Alam yang berhak memahami mengulosi raja ni mengguru nami dan kamu maju kodang mula-mula kasobuatmu nak dok tu kodang soba mau lihat tadi kamu pada nami ni laho mangulosor tu raja di pemeran nami baik kamu mah godang hobar tu sih
genon dinang roha muna mata foto kami selalu na para dengan muna jalan nunga di pasar tamu akanaul ya sudah dengani marhide dia kahata pasu dia kahata panggawia jalan suaksangoni nang marhide ulos lagi jam setor rabu marhide muna di lah mengido pasukan satu hatta nanaik si pasar hatu itu hatta tuh kami selalu na para dengan muna raja kami tarengok bisa luna kanaul ya kenadenggan sampai nasa muna terluoi manang di ulos lagi jam setor rabu asalnya maju tuh makir masa nadau maju masa bajolok di Banggabian di Pasorasan nanti ke Persaulian di Hamis Saluhuna para geleng muna 5 juta narong di hari Binagaro raja namin di harang mulai nungatuk si majak mabaran majak mato dinami asang dia begitu marhite pangiruang muna marhite tangyang muna di sahabat tuh hatame di Hamis Saluhuna nyanak muna raja namin di bahasa Tikyon morotupe di bogo di halaman kami Roma ta botok kamuna saluhuna hula-hula nami rajai bonani ari nami pasaribu sok-sokuna na kamu rajai bonani ari nami sumangucong dang na tois nami raja nami sangat do hamuna hula-hula morotupe de song kuara pe hamu raja nami basa tayo pasi dua muna jalalas mangiu nang jabar mangiu si pasarong nami to hamuna hula-hula nami raja nami las marohamuna majalo bane marohamuna lahu majakon di haroro nami sen hami anak komuna siru boti mahami gabe amang guru malah gabe mah tutu jalan
Tangyang nami itu debata asa bagot asa tua datok di may siya bagot si balbalon molo tung nawi jalo hamuna na tongki tu tongki na matong tujuan Itulah. asa noai pe abang burunong ay pasahat tamu jabar nagok di parsari matua nilai nami di son marhiti siya ni dohonon nami magabi mana ni ulamuna sinor na pinahamuna di balian ng dihuta asa boya dong diangka perdak datang di ulau nak kena denggan tuari na mangihut sikat nenok pinasahat munaon tu kami atong martang yang tu debata asa lomak masih dijuang lomak may sobinabuan manang di dia pehamu saluhukna raja de pamuruan luju-luju ma nangak kapana ala nima di bagasan yung pason nung sahat binauli sahat nadenggan nok pinasahat munay dihami hula-hula muna saluhukna asa dahonon namin masongon hatanin na tua-tua sahat men na solu sahat matuhul di botean tohomay di rontang di bulan nung sahat ulaw ta na marhula marboro di bagasan di sadarion toktong mahita di paso-paso Tuhan asa nuay pepar musik namin nung sahat binauli sahat nadenggani asa tinahumwal tiyo may binayin may ito pamuhatan bayan marihami ko na kikiyo-kiyo padumo manang pagkasahat